ค่ะ สวัสดีค่ะ Hello and welcome to ASEAN Challenge, the bilingual show to give you the latest updates on what's going around your ASEAN bloc. I'm Rosalyn Tepawan. ค่ะและดิฉันทอแสงรัศมีทีไทยแก้วนะคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะคะรายการ2ภาษาค่ะก็จะนำเรื่องราวหลากหลายนะคะเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนมาฝากกันด้วยนะคะวันนี้พิธีกรประจำของเราดร.ดนุวัฒน์นั้นติดภารกิจสำคัญไม่เป็นไรนะคะวันนี้ก็เจอกับคุณลูกปัดรสลินและดิฉันลูกปัดทอแสงรัศมี2ลูกปัดอย่างงงนะ Yes, that's right, คุณลูกปัด So, with that said, let's get started and continue to talk about last week. We left off telling you about the hottest food dishes in different countries around the ASEAN bloc. So we'll continue to tell you more and refresh your memory about what's good around ASEAN. ใช่ค่ะวันนี้นะคะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วค่ะเราพูดคุยนะคะว่าในภูมิภาคอาเซียนของเรานั้นนะคะมีอาหารนะคะขึ้นชื่ออะไรกันบ้างนะคะก็วันนี้มาต่อกันเลยละกันเพราะว่าแน่นอนว่าอาหารนั้นก็จะสะท้อนนะคะเรื่องของวัฒนธรรมอีกด้วย Right, indeed. So last week we talked about Thailand, we talked about various countries. Today we'll talk about Malaysia. มาเลเซียค่ะ Yes, let's begin. Malaysia's hottest dish right now, considered a very well-known and traditional dish in that country, is called nasi lemak. นะคะอาหารประจำชาติของมาเลเซียนะคะขึ้นชื่อมากเลยแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอาหารพื้นเมืองมากๆนะคะก็คือนาซีเลมักนั่นเองค่ะ Right, so what is nasi lemak? It's one of the most well-known traditional dishes in the country. It consists of coconut milk rice with dried anchovies, fried peanuts, fried anchovies, and also cucumber, boiled eggs, chili paste that's a little bit sweet, all combined together into a very nice concoction of nasi lemak, or a very popular creamy rice dish. Yummy. And in the Laotian country, a lot of the food is less creamy. It's a bit more, you could say, clear in terms of various popular dishes like the chicken soup, which is one of the most popular dishes in Laos. And this soup is not a creamy, milky, or rich soup. It's a very light, clear soup where they combine chicken bone, lemongrass, garlic and onions, basil leaves, and many other important ingredients consisting of herbs. So that all combined together makes a very popularซุปไก่ chicken soup in Laos ฟังชื่อก็อยากจะทานอีกแล้วนะคะซุปไก่นะคะเป็นอาหารขึ้นชื่อนะคะของสปป.ลาวนั่นเองจากที่เห็นในภาพอันนี้จะแตกต่างนะคะจากซุปข้นซึ่งเป็นของทางตะวันตกใช่ไหมคะของตะวันตกส่วนประกอบอาจจะต้องเป็นมีครีมมีนมนะคะแต่ว่าของทางลาวเนี่ยก็อาจจะเหมือนซุปในแถวๆบ้านเราคือจะต้องมีความใสส่วนประกอบนั้นแน่นอนว่าต้มมาจากกระดูกนะอันนี้ที่มีซุปไก่ก็มาจากกระดูกไก่นะคะบวกกับพวกสมุนไพรต่างๆด้วยก็น่าทานอย่างที่เห็น Right, and what you just saw there also, sometimes they combine the chicken soup with maybe noodles. ใช่ Very thin noodles. In the States, though, for example, in the West, they love chicken noodle soup. It's like a food for the soul. Some say kind of cliche, but it's true. All around the world, people enjoy chicken soup in various forms, and there you have it, chicken soup from Laos. นะคะก็จริงๆก็คล้ายๆกับหลายประเทศค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะชอบทานซุปนะคะเพราะว่ามันก็อุ่นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยบางทีในซุปนั้นนอกเหนือจากใส่พวกเครื่องของซุปใส่ไก่ใส่เครื่องสมุนไพรไปแล้วก็จะเห็นว่ามีการใส่เส้นเข้าไปด้วยนะคะอย่างของทางลาวเนี่ยอาจจะเป็นเส้นคล้ายๆกับขนมจีนนะในบ้านเรานั่นเองหรือว่าบางทีถ้าไปเทียบใครไปทานเขาเรียกว่าทางฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านเราเนี่ยนะคะเส้นเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนกับตัวดุ้งดุ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอะไรเนี่ยลองไปทานกันได้นะคะก็จะเป็นวัฒนธรรมของบ้านเขา Definitely chicken noodle, perhaps something people can have for breakfast, lunch, dinner, even for snack. Something light, maybe. There you go. So we go from Laos now to Indonesia for another very popular dish called the gado-gado. What does that mean? It's one of the well-known dishes that consists of a vegetable salad kind of concoction where once again you mix a whole variety of ingredients together to form a very, very intricate salad which consists of peanut sauce as one of the most, you could say, dominant flavors in the salad. So apart from peanut sauce, there's tomato, bean sprouts, tofu, cabbage, and again, boiled eggs. And so a lot of items, a lot of ingredients put together for a kind of a diverse taste. Looks good. คือท
ท้องก็จะร้องตามไปด้วยนะคะอินโดนีเซียนะคะเป็นจานอาหารที่มีชื่อว่ากาโดกาโดนะคะอันนี้จะดูเผินๆคล้ายๆกับสลัดแขกนะคะแต่ว่าถ้าไปดูในส่วนประกอบของจานนี้ก็จะมีทั้งถั่วเขียวเป็นซอสนะคะแล้วก็จะมีมันฝรั่งถั่วงอกเต้าหู้นะคะกะหล่ำปีที่ขาดไม่ได้แน่นอนไข่ต้มนะคะไข่ต้มสุกแล้วก็มีข้าวเกรี๊ยวกรุ้งด้วยค่ะคล้ายๆใครนึกภาพไม่ออกซอสถั่วเป็นยังไงก็คล้ายๆที่เราทานกับหมูสะเต๊ะนั่นเอง Looking at the salad itself, it seems to come in various forms. So many people perhaps include different ingredients or mix it differently. Some may stir fry, some may just mix it up fresh, but altogether, these staple ingredients come in various ways, you could say. But peanut sauce is definitely a very important and popular kind of sauce all around ASEAN. In Thailand, for example, peanut sauce is eaten with chicken satay or pork satay, right? Dipped in peanut sauce, and that again is the most dominant flavor. Oh, stomach growling. True นะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะว่ามีเสิร์ฟหลายรูปแบบนะคะทานกับข้าวเกรี๊ยวก็ได้ทานกับผักก็ได้แต่ว่าที่ขาดไม่ได้คือซอสถั่วนั่นเอง Right. So from Indonesia now, going from gado-gado to Cambodia's amok.Which is very similar to Thailand's homok, don't you think? Oh, I like it. Me too. Definitely a favorite. อามกนั่นเองนะคะเหมือนกับห่อหมกของบ้านเรานะคะก็ต้องไปดูกันหน่อยนะว่าข้างในเนี่ยเขาใส่อะไรบ้างเหมือนกับห่อหมกบ้านเราอาจจะมีไส้ห่อหมกปลาใช่ไหมมีหัวปลาพุงปลาเนื้อปลาแล้วแต่ให้เลือกไปดูบ้านเขามีอะไรบ้างDefinitely so delicious looking, wrapped in banana leaves, a very traditional kind of presentation there. In Thailand also, very similar kind of dish called homok is equivalent to Cambodia's amok, which includes a kind of fish paste, steamed fish paste mixed with curry sauce, coconut milk, of course, as one of the staple ingredients. All of this steamed in this banana boat leaf or banana leaf boat, you could say, in an origami kind of fashion. Well, in some cases, the presentation varies from a banana leaf to a coconut shell, but it's difficult to steam in there. นะคะก็อย่างที่บอกไปดูจากภาพแล้วนะคะก็จะเห็นว่าเหมือนกับห่อหมกบ้านเรานั่นแหละนะคะส่วนผสมก็คือมีกะทินะคะแล้วก็มีเครื่องเรียกว่าเครื่องแกงนะคะเครื่องพริกแกงกับเนื้อปลานะเป็นหลักเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็จะห่อในใบตองกระทงใบตองนะคะแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะแต่ว่าปัจจุบันอาจจะต้องมีวิธีการที่ทำให้ทำได้ง่ายมากกว่านั้น Right. Some of these are very spicy. They don't have to be though. It depends on the person, I guess. ใช่นะคะบางทีอาจจะบอกว่าเผ็ดนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่นะบ้านนี้อาจจะชอบเผ็ดน้อยก็จะได้รสเผ็ดน้อยออกมา There you go. มีใส่ในอะไรนะกะลามะพร้าวด้วย Sometimes coconut, sometimes banana leaf, even pineapples too. It varies. So there you go. Anybody hear any rumbling? That's my stomach. Well, we go from Cambodia now to Brunei, Jerusalem for our 10th country and our 10th signature dish. In Brunei, Jerusalem, it seems that the ambuyat, it's called the ambuyat dish, is one of the most popular delicacies in the country, and it seems what it is it's made from sago, or in Thai we call it saku, right? It's kind of a sticky glutinous paste that people use instead of rice. People consume this paste instead of rice, instead of tortillas, instead of other kind of staple items, served with side dishes. 3 main side dishes that could consist of curries, fish, vegetables, and whatnot. And what they do is they dip that kind of ambuyat sago into these dishes and just consume, eat away, and enjoy. นะคะเห็นในนี้อาจจะนึกถึงข้าวต้มก็ได้นะคะบ้านเราดีกว่าเพราะว่าจะเหมือนกับมีข้าวต้มตรงกลางแล้วก็มีเครื่องเคียงมาทานด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าอัมบูยัตซึ่งเป็นอาหารประจำชาติของบรูไนดารุสลามนั้นไม่ใช่ข้าวนะคะแต่ว่าทำด้วยแป้งสาคูเป็นหลักเลยก็มาต้มมาเคี่ยวแล้วก็รับประทานกับเครื่องเคียงอย่างที่เห็นนะคะก็จะมีอาจจะมีทั้งปลาทอดมีผักยำนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพวกเครื่องเคียงอื่นๆนะคะอาจจะแตงกวาดองผักดองอะไรต่างๆแบบนี้แล้วก็รับประทานกันด้วย It looks like the ambuyat comes in different forms also. Some of them seem a bit darker, creamier, clearer than others, but apart from that, it just looks like a very nice family style
meal. ใช่นะคะถ้าเกิดว่าสังเกตกันดีๆจะเห็นได้ว่าอัมบูยานเนี่ยนะคะอาจจะมีสีมีความข้นที่ต่างกันก็ถ้าเกิดว่าเราลองเปรียบเทียบกับบ้านเราอาจจะคล้ายๆกันอย่างบางทีข้าวต้มด้วยใบเตยก็จะมีความข้นแล้วก็มีสีออกเขียวๆแล้วก็หอมกว่าเป็นไปได้ Looks very delicious indeed, and everybody eating it seems to be very happy and enjoying. like a teamwork I know. together. There you go. With that said, you must be hungry by now. Let's take a short break and have a quick snack and come back for our second break in ASEAN Around Us. Stay tuned. พักกันสักครู่ค่ะ Welcome back to ASEAN Challenge into ASEAN Around Us and ASEAN Hot Issue. Rather, we have a lot of updates to keep you posted around ASEAN. ใช่ค่ะมาในช่วง ASEAN Hot Issue นะคะมาดูกันดีกว่าค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีประเด็นอะไรเป็นประเด็นเด่นที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนของเรากันบ้างค่ะ All right, and starting off with Singapore. Around the world, it seems a big trend, a global trend, to really fight and protest for rights from the LGBT group and crowd, pretty much, all around the world. Whether it's in India, in the West, in Europe, it seems like a lot of domino effects are being heard. And Singapore is also a part of this movement as well. In one of the biggest recorded crowds and groups ever, a civil society gathering turned out on Saturday in what's called the Pink Dot Movement. And this movement is really a yearly kind of gathering, assembly to promote LGBT rights among Singaporeans who feel that Singapore is also a place to call for a home, to call home for LGBT people. And so this year, this has been the biggest crowd ever for Pink Dot. An estimated 26,000 people showed up this year, and the whole gathering itself began since 2009, and it seems over the years built up to a massive crowd, but not without opposition. With the biggest crowd this year came also the biggest opposition among various religious groups as well, including the Muslim and Christian groups. It seems sex between two men is illegal and punishable by 2 years jail time, but so far it's been rarely enforced, and so it seems that many of the LGBT group think that Singapore is still also home for the LGBT people and they feel right at ease. But at the same time, you see here lots of security personnel kind of showing up to provide security at this recent annual event. It turns out that the opposition to the Pink Dot group had worn white shirts in a sign of protest. See, the Pink Dot movement, everybody wore pink shirts to show their beliefs and promote their kind of inclusiveness and diversity. But the other opposition, you could say, in white shirts showed up to protest their movement altogether. So it seems like Muslims, for example, had been particularly angry because the event took place on the eve of the Ramadan period. So the time had also indicated a sense of sensitivity. But all in all, though, while the movement continues to gather momentum over the years, more and more sponsors have come out to show their support as well. One of the biggest sponsors as well is Goldman Sachs. So it seems like the numbers and the sponsors and the movement continue to accumulate. ใช่ค่ะสำหรับการนะคะชุมนุมครั้งนี้ของกลุ่ม Pink Dot นั้นก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นการพยายามเรียกร้องจริงๆแล้วสิงคโปร์เนี่ยกฎหมายที่บังคับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดเหมือนกันเพราะว่าต้องถูกจำคุกถึง2 ปีเลยทีเดียวนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าเขาพบว่ามีแบบว่ามีการคบกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีเปิดเผยในที่สาธารณะด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่เคยมีแบบอย่างมีการจับกุมแล้วก็บทลงโทษแบบแข็งกร้าวนะคะก็เลยทำให้ชาวรักร่วมเพศในสิงคโปร์ก็รู้สึกว่าก็เป็นที่ที่ปลอดภัยนะก็มีการแสดงออกอย่างเสรีได้เหมือนกันนะคะอย่างไรก็ตามการจัดงานครั้งนี้แน่นอนว่ากลุ่มมุสลิมเขาก็จะไม่พอใจเพราะว่าเป็นการจัดในช่วงของการเริ่มถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนพอดีซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าตามหลักศาสนาอิสลามก็คือต้องห้ามมีเพศสัมพันธ์กันด้วยหรือว่าการทำผิดศีลธรรมนะคะอันนี้ก็ทำให้มันขัดต่อความศรัทธาของเขาด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะคะจะเห็นได้ว่างานนี้ก็มีการพยายามรักษาความปลอดภัยนะคะสำหรับผู้มาร่วมชุมนุมแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีเพราะว่าหนึ่งในสปอนเซอร์หลักก็คือ Goldman Sachs
ซึ่งถือว่ากระเป๋าหนักมากๆเลยนะคะก็เลยทำให้จริงๆแล้วอนาคตของกลุ่มรักร่วมเพศในโลกปัจจุบันก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าความพยายามเรียกร้องของสังคมก็เยอะขึ้นแล้วก็การที่มีกลุ่มคนที่หันมาเข้าใจคนกลุ่มนี้ก็มากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้เหมือนเปิดเผยตัวเองมากขึ้นนะ Indeed, so we'll have to keep our eyes peeled to see what happens next year as the crowds continue to expand and balloon, as you just saw earlier. For another important pressing issue, as we've heard in the past month, there had been a huge exodus of more than 200,000 Cambodian workers from Thailand to Cambodia as a result of rumors of a crackdown by the military junta after the military coup. And so because of these rumors, a huge return, the Cambodian workers had started fleeing, and that resulted in a domino effect in the construction industry, in various industries, the fishing industries as well, which are highly dependent on Cambodian, Myanmar, Laos workers as well. So here's an update. Thailand's acting foreign minister and the Cambodian counterpart, Foreign Minister Hon had met earlier this week as a part of a trip to build ties, and they also revisited the issue of the mass exodus as well. They're trying to find ways to offset and alleviate the ramifications of the huge exodus. นะคะมาดูข่าวนี้ดีกว่าค่ะก็หลังจากที่ในประเทศไทยเองนะคะมีเรื่องของการนะคะปฏิรูปการเมืองการปกครองของไทยโดยนะคะคสช.นั้นก็ทำให้เกิดข่าวลือขึ้นมากับเรื่องของแรงงานเหมือนกันว่ามีการกวาดล้างนะคะอย่างหนักเลยทำให้แรงงานนะคะต่างด้าวชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะกว่า 250,000 คนกลับประเทศก็ถือเป็นจำนวนที่เยอะมากนะคะก็เลยนะคะมาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนำมาสู่การหารือกันที่กรุงพนมเปญนะคะระหว่างฮอนำฮงรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาแล้วก็คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็เป็นการพูดคุยกันในประเด็นว่าจะช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวให้ทำงานได้อย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยนะคะโดยข้อเรียกร้องก็คือทางฝ่ายกัมพูชาขอให้ฝ่ายไทยออกวีซ่าให้แก่แรงงานต่างด้าวมากกว่า 10,000 คนนะคะที่ส่วนใหญ่กลับเข้ามาในทำงานในประเทศไทยแล้วทีนี้ประเด็นนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องว่าแรงงานกัมพูชาจะตกงานแต่ว่ามันมาเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศไทยยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหารทะเลไปจนถึงการก่อสร้างเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องอย่างเป็นทางการพอมีประกาศคสช.ปุ๊บนะคะก็เลยแรงงานผิดกฎหมายรีบกลับประเทศเลย Yes, indeed, and it seems that the NCPO, or the military junta, in other words, has been trying to alleviate fears and pacify concerns from Cambodians and other migrant workers and other countries as well. They have recently set up a one-stop center for registration, starting off in Thailand's Samut Sakhon province, helping illegal workers to obtain legal verification, you could say, to work in the country, making it easier for people to come in and work, which is a very important move for the government and for Thailand as well. And of course, other issues discussed between the two leaders from the foreign ministries include the possibility of releasing 14 Cambodian workers detained last month for holding false documents, and so kind of a signature move to alleviate concerns among the working group. นะคะก็จริงประเด็นข่าวมันมีหลายอย่างนะคะที่ข่าวลือการทำร้ายหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะเกิดขึ้นด้วยแต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจแล้วก็มีการยืนยันว่าไม่มีการปราบปรามแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชานะคะแต่ว่าคสช.ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าพอมีข่าวเนี่ยไปสกัดกั้นแรงงานไม่ให้กลับประเทศก็ไม่ได้อย่างไรก็ตามนะคะมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือความพยายามช่วยเหลือแรงงานกัมพูชานะคะในการที่จะทำให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการใช้เวลาขอวีซ่าเนี่ยก็จะใช้เวลาแค่1 วันเท่านั้นแล้วก็มีการตั้งศูนย์ลงทะเบียนแรงงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยรวมไปถึงการปรับลดค่าใช้จ่ายเหลือเพียง$49ค่ะRight, indeed. So this is a very, very important move and very public move, of course, between the two leaders from the foreign ministries to come out and clarify doubts that people may still have concerning movements in the military junta. So we'll keep watch because later on, the acting foreign minister of Thailand had also planned to meet up with the leader of Cambodia, Hun Sen. So we'll tell you and update you on what has been decided and clarified and reported over that meeting as well.Meanwhile, we go from Cambodia now to Indonesia again to talk about the upcoming highly anticipated election on July 9th in Indonesia. It seems the tie is, well, it's not a tie just yet, but it seems like the race is neck and neck as the presidential campaigns continue to build up volume.
ตอนนี้อาจจะใครไปอินโดนีเซียก็คึกคักกันหน่อยนะคะเพราะว่าใกล้จะเข้ามาถึงแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอินโดนีเซียก็มีการขับเคี่ยวกันนะก่อนหน้านี้ต่างตัวแทนนะคะของผู้ที่จะลงสมัครตำแหน่งประธานาธิบดีนั้นเขาก็ไปออกทีวีนะมีการโต้เวทีปราศัยกันไปด้วยนะคะแต่ว่าคนที่น่าจับตาก็อย่างที่บอกค่ะคุณโจโกวิโดโดเนี่ยแหละนะว่าจะได้หรือเปล่านะสุดท้ายแล้วค่ะ He's a very popular figure among the public, very much in the lead at the moment. It seems Joko Widodo, he's a figure that many look up to because of his history, his humble background, and his move from rags to riches. His story had touched upon many locals there, and he's seen as the common man with an image of a man who is pretty much a small town mayor gone to governor, and a man of the people in a way. So he has built a bond and connection to the people, leading to his strong lead at the moment. But it seems that the lead is narrowing in a way because there's still a very big gray area in Indonesia. So far, there are 3 swing provinces where both candidates have yet to make a mark, it seems. And 3 swing provinces could be a very big kind of indicator of who could win. The West Java is one of them, where conservative Muslim parties are very influential, and it seems some are backing his rival, Joko's rival, Prabowo Subianto, who has a very strong presence in the military. So, with that said, it seems like there's still a lot of time to campaign, though not much. A few more days, actually. นะคะ And ก็ there you go. นะคะน่าสนใจเพราะว่าคุณนะคะโจโกวีเนี่ยนะคะที่เรียกกันสั้นๆเนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมาวินมาฉลุยนะคะเพราะว่าคนก็ชอบในสไตล์ของเขาด้วยการพูดการท่าทางหรือว่าแม้กระทั่งสิ่งที่เขานำเสนอในการหาเสียงนะคะแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือยังมีอีกหลายพื้นที่ประมาณ3พื้นที่นะคะที่เขาบอกว่าต้องเป็นศึกหนักเหมือนกันนะต้องพยายามกวาดคะแนนมาให้ได้ด้วยยกตัวอย่างก็อย่างเช่นทางชวานะคะทางตะวันตกเนี่ยนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นที่ของกลุ่มอนุรักษ์นิยมชาวมุสลิมเนี่ยนะคะก็พรรคอนุรักษ์นิยมจะมีอิทธิพลมากกว่าด้วยก็เลยอาจจะต้องทำงานหนักกันสักหน่อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย 23% ของคนที่มาลงคะแนนเสียงเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเตรียมที่จะเทคะแนนให้กับคุณโจโกวี Indeed, there you go. It seems like we sort of see what to expect, but at the moment we don't know yet because still a large group of people are still undecided, and so we'll have to keep watching what happens in the meantime. But big issues like the ballooning fuel subsidy bill, Jokowi says he will address that problem because that kind of subsidy, that's burden that's carried by the government, it seems leaves little room for infrastructure development. So issues like that will determine who will take the lead so far. But still, Indonesia is the 4th most populous country in the world, and so this is going to be a very highly anticipated, important election indeed. นะคะน่าสนใจ วันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะคะที่เราจะได้รู้กันว่าใครน่าจะมานะคะเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนต่อไปแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะหนึ่งในนโยบายที่โจโกวีเขาจะหยิบยกขึ้นมาก็คือการเข้าไปสนับสนุนการลงทุนในโครงการเกี่ยวกับสาธารณูปโภคต่างๆของอินโดนีเซียนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็น่าจับตาค่ะเพราะว่าอินโดนีเซียถามว่ามีความสำคัญอย่างไรกับอาเซียนมีมากเลยประชากรเขาได้เรียกว่ามีมากที่สุดในอาเซียนแล้วก็ว่าได้ Right, indeed, and the most populous Muslim country in the world as well. ใช่ค่ะ And so we'll keep our eyes peeled because the next leader will definitely be making big impact among the ASEAN community as well. เอาล่ะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่านะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ Watching ASEAN Challenge into ASEAN in Trend. Lots of updates for you. We have some news here on a very important brand that is making a lot of impact in ASEAN. ในช่วงนี้นะคะเรามาดูดีกว่านะคะว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นน่าสนใจแต่ว่าธุรกิจที่เรียกได้ว่าก้าวเข้าไปละรุกตลาดแล้วในภูมิภาคอาเซียนนั้นก็ถือว่าน่าจับตาเช่นเดียวกันค่ะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีครับ Welcome to the ASEAN interview with me, Bro. I'm now standing in front of one of the famous furniture stores in Thailand, the Practika. And the reason why I'm here is that I would like to learn the secret behind the international success of these famous furniture stores in Thailand. So ladies and gentlemen, please come join me what is inside.
I'm now with our special guest for today คุณพิมพัทราทันด่วนสวัสดีครับคุณพิม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ First of all I would like to ask for you how did you start the business here Actually this company is my parents' company. It has been setting up for 30 years. So before my parents they both are architect and they're also the interior designer. And at first they couldn't find the product in the market that fit their needs. Okay. So that's why they start to acquire some of the wood company. And after that, they didn't go back to work as an interior designer anymore. So they become like the owner of this company and start to design the product to fit with the interior designer and the architect needs. Okay so it's the combination of the architect and the design Yeah. Okay, and are most of the furniture here you normally create it yourself or you import it from other country We create it ourselves. So most of our product is like registered as well. So we have like the pattern. So we design and then we register it in both Thailand and also in the foreign country. Some of the product is import, but the main part needs to be here. So our designer is the one who create everything. That's interesting ครับสำหรับบริษัทของคุณพิมพ์นะครับก็คือเริ่มต้นมานะครับจากการที่เป็นธุรกิจของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีพื้นฐานทางด้านการดีไซน์แล้วก็การอาร์คิเทคอยู่แล้วนะครับก็เลยเหมือนกับตอนแรกเนี่ยอาจจะเหมือนนำสิ่งของเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ฟิตอินกับสิ่งที่พวกท่านนะครับต้องการก็เลยมีการครีเอทเป็นสินค้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เรียกได้ว่าเหมาะแล้วก็ตรงกับความสนใจของท่านเองนะครับเพื่อที่จะมาเปิดเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็นำมาให้คนไทยของเราได้มีโอกาสได้รู้จักแล้วก็ได้เห็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์ที่แปลกแล้วก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ And I've heard that the company has received several awards Could you please tell us what are they Yes, so we have received like the several awards. We have like the big table called the Mega System, which is the structure of the furniture that can take like the 4 meter like the long span table. That one we got the D-Mark and also the Prime Minister Award. And also we got another one which is just shown in our gallery as well is the Ripple. So it's the product that is inspired by the drop of the water and we use the machine in our company to bend the acrylic to be like the water drop. That one we won the prize in here in Thailand and also in Singapore. And we got another one as well. So that one is a kind of like the innovative product that is still the mock-up is still in the process that we try to develop it to commercialize. That one we won the prize in Thailand and also in Singapore. That is amazing คือบริษัทของ Practika เนี่ยครับก็คือได้รับรางวัลจำนวนมากเลยนะครับเกี่ยวกับ Product ที่ออกแบบเองไม่ว่าจะเป็นโต๊ะที่สามารถมีความยืดหรือว่าขยายได้โดยที่ใช้น้ำหนักรับอยู่แค่4ขาเท่านั้นเองก็คือว่าจะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อสำหรับผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมในการใช้โต๊ะดังกล่าวนะครับหรือว่าจะเป็นโต๊ะรูปหยดที่ได้อินสปิเรชันมาจากหยดน้ำครับก็ซึ่งมีดีไซน์แล้วก็มีการผลิตที่เรียกได้ว่าพิเศษเลยทีเดียวใช้ innovation ต่างๆนะครับWhat about since the company has been successfully well known, I would like to know how do you be able to manage the members of staff here? Is there any special thing that you train your staff in a particular way so that they could possibly bring out their best to help the company? Yeah, I think our staff is one of our strongest. Wow. I think in Thailand in our field. I think one of the things that my parents they always exercise is that we need to live in like brother and sister culture. So everyone just like me when I walk into a company they will call me sister and they will call my father and my mother as sister and brother as well. So we kind of like have a very close relationship together and it's not only like work. We never ask them to bring like the most efficiency or we never ask for the efficiency but
we ask for passion and we ask for love. So every time when someone in the company is sick or maybe they have like a problem at home, the team will always go to help. And I think that is the kind of very nice about Thai, about Asian culture as well. So you cannot find anything like this in the Western culture or Western company when they talk about efficiency all the time. So I think this is how we take care of our, I think, valuable friends in the company, and this is why we can continue has our expertise in our company, and most of them they will never left the company since they were with us. I think that is quite a good strategies for your parents that they have like this kind of unique program or Yeah. the way of their thinking to maintain the good quality of staff, right? Yes, and I think it's something that is very unique. So sometimes when our staff they left the company and they maybe work in other company, they always say they cannot find anything like in this company. It's So incomparable. yeah, and then everyone says it's very special. I mean, I never work in other company, so I feel like it's normal, but for them they feel very close to each other. So I think that is one of the things that we try to maintain and we try to keep it as our strength. Nice. Excellent สำหรับสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการหรือว่าทรัพยากรหลักในการที่ทำให้บริษัทนะครับได้ก้าวมาประสบความสำเร็จในขนาดนี้นะครับก็อาจจะเป็นการวิสัยทัศน์ของคุณพ่อของกับคุณแม่คุณพิมพ์นะครับที่ได้เล็งเห็นว่าทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นทรัพยากรที่เรียกว่ามีความสำคัญเลยดังนั้นเนี่ยพวกท่านก็เลยให้เกียรติแล้วก็มีการดำเนินการที่อาจจะไม่เหมือนกับบริษัททางภาคตะวันตกนะครับที่อาจจะเหมือนมีระยะห่างระหว่างตัวลูกจ้างกับตัวนายจ้างครับบริษัทของคุณพ่อคุณแม่คุณพิมพ์นะครับก็ได้สร้างมาเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวกันเป็นเหมือนพี่ชายเป็นน้องสาวต่างๆเพื่อที่จะทำให้ความสนิทสนมเนี่ยทำให้สามารถดึงเอาศักยภาพที่แท้จริงออกมาโดยที่ไม่ต้องมีการฟอร์สหรือว่ามีการผลักดันใดๆทั้งสิ้นเลยครับ And how do you find your company in the next 5 years from now? Do you think that will there be any change in terms of the market or in terms of the strategies that you are using now? I think definitely it's gonna change because the AEC is coming, and also with the globalization. Before that was just a Thai company, but right now we start to see the player from the AEC country and also from the Western. So the market has been very hard this day. It's not only in the design aesthetic, but it's also in the pricing as well. So definitely before we were live very comfortable in our factory, but right now we were thinking about trying to find a system and try to find the work efficiency, but not that much that will make them feel like uncomfortable. Right now what we have that is our strength is we call industrial customization. So that means our product, all of them is different. I mean, if you see, you might feel like it's the same, but our product is made like tailor-made to For each customer. for each customer. So we never have the catalog. So every product need to design by our clients, and then we try to make it possible in our factory. But right now, when the customer they demanding for like the lower price, I think the strategy need to be changed. But we are now in the middle of the time that we are finding which way that we gonna use to still remain our industrial customized concept, but also find the acceptable price for them. ครับก็อีกหนึ่งเรียกได้ว่าสาเหตุนะครับที่ทำให้บริษัทเนี้ยประสบความสำเร็จก็คือว่าบริษัท Practika เนี่ยครับก็คือมีการพัฒนาแล้วก็มีการผลิตเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าแตกต่างในเรื่องของการดีไซน์หรือว่าในเรื่องของราคาเนี่ยก็พยายามทำให้ปรับลดลงแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ถึงความเป็น tailor made มีการ
สั่งทำเฉพาะสำหรับลูกค้าแต่ละคนเพื่อที่จะให้ตอบสนองกับความต้องการมากที่สุดแล้วอย่างที่คุณพิมพ์ก็เพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับว่าการที่เรามีการเปิดตัวของ AEC มากขึ้นนะครับก็ทำให้บริษัทเนี่ยก็ต้องมีการ try ที่จะค้นหาศักยภาพต่างๆ and do you find it as a threat or an opportunity when the ASEAN community will combine together next year I think it's both. That all you know. I think one thing that I believe for very long is that in every situation there are the opportunities. So the threat we have already seen from like 2 or 3 years ago that there are so many competitors from like Malaysian or Singapore. They start to tap in and they start to shaking the furniture industry a bit, and we saw it, and we thought that is a big threat. But the opportunity also in that as well, because one thing that we thought is that all the furniture that we see here is actually we adopt from the Western, but still we still don't have like the furniture that is very fit to the AEC culture. We still haven't seen it anywhere. So, and that is the strength of Practika because we have so many expertise in our company that they can start to exercise their thought, and we try to come up with the model or with the design that really fit to AEC country. So this is also the opportunity for us just to move forward, not only in Thailand but also find a way to attract the AEC market. And I think it's the market. We had the export team for like 2 or 3 years, but I think the clients that they are very positive about having us tapping in, and also we also have a lot of partner like the architect partner in foreign country that attract to us. So I think the market is positive. So but we need to look out for the competitor as well. So I think it's both for us. So instead of bringing the total design from Western here, but the Practika also trying to adapt and find it what should be most suitable for our local Yes. Partners. Yeah, right? I think definitely, and I think that is since we start our company by my parents. They never thought about like bringing something in and then put in the client space. So and that's why, because they shift from the architect, so they understand a lot about the architect and designer and what they need. So when we go to the AEC market, it's not like we take our product in and then they put in that space. That will never work. So the way that we talk with the designer is that we try to learn a lot about them, and then we adjust the product to like suitable for each and every country. That is wonderful. ครับสำหรับบริษัท Practika นะครับก็คือเรียกได้ว่าในปีหน้าที่จะมีการรวมตัวของประชาคมอาเซียนนะครับก็ได้มีการเตรียมตัวในการที่จะต้อนรับแล้วก็มองเห็นการรวมตัวเนี่ยเป็นทั้งวิกฤตแล้วก็เป็นทั้งโอกาสด้วยทีเดียววิกฤตเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับอาจจะมีเป็นนักลงทุนหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทคู่แข่งจากทางมาเลเซียหรือว่าสิงคโปร์เนี่ยอาจจะเหมือนมีส่วนในการเข้ามาแล้วก็มีผลต่อการค้าเฟอร์นิเจอร์ในประเทศไทยบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางบริษัท Practika เองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมตัวแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็เครือข่ายที่เป็นอาร์คิเทคจากทั่วโลกนะครับในการที่จะนำสิ่งของที่เรียกได้ว่านำเข้ามาเนี่ยมีการ adjust แล้วก็มีการปรับแต่งเพื่อที่จะให้เหมาะกับผู้บริโภคซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นข้อแตกต่างที่บริษัทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในบริษัทประเทศอาเซียนเองหรือว่าจะเป็นบริษัทจากต่างประเทศเองเนี่ยอาจจะยังไม่มีในการที่จะนำสินค้านำมาปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้ได้ความลงตัวที่สุดกับผู้บริโภคครับ What do you find the difference between the Western customers and the AEC customers? Do they have any same particular thought or any particular things that you should keep in mind between these two? I think one thing that you see in like if you walk in the floor in this day, you will see a lot of workstation that is like the open plan. It does mean it's like the big table that you can talk to everyone.
You cannot apply every concept from the Western. The Western say the boss and the staff is like equal, so they can talk and they can share everything. Communicate directly. Yes, but in Thailand, the hierarchy is still Strong. very strong. So that's why you cannot just use the Western style and you hope that it will work somehow in the AEC market. It's not just AEC, but also in the Asia it's not gonna possible. Or even like when I went to Laos and I talked with the architect there, and I asked because right now we see a lot of like white furniture, and that is from the Western as well. But they say like in Laos because they still have a lot of wood, so even if the system furniture it must be the wood color and very dark as well. And that one I found it in Indonesia and also in the Philippines. So you cannot assume that the world is the same, but it's very depend on their culture and like their style. So the background knowledge about each country also is considered very important in order for you to target in any particular region, right? Yes, this is very important. So, you know, I saw a lot of like the Western furniture company, they get in and they have a very beautiful, you know, you cannot argue that it's not beautiful. It's real beautiful, but it's just not fit with the clients and their style and what they have in their mind. So that's why a lot of company need to like still going back, even they have a very beautiful company. So the knowledge and the understanding, the deep understanding is very important, especially for the AEC country. ครับแล้วอีกหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับของ Practika เองเนี่ยในการที่เราสามารถครองใจกลุ่มลูกค้าได้ก็อย่างที่คุณพิมพ์ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าการที่เราจะสามารถนำสินค้าหรือว่ารูปแบบของเฟอร์นิเจอร์แบบใดแบบหนึ่งมาปรับใช้อีกประเทศหนึ่งเลยเนี่ยบางทีอาจจะเหมือนไม่สามารถสอดคล้องกับวัฒนธรรมต่างๆทำให้การที่เราจะทำธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรถึงแม้ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะออกมามีรูปแบบที่สวยงามต่างๆสามารถเป็นที่นิยมทั่วโลกแต่ว่าเมื่อนำสินค้าต่างๆแล้วเข้ามาประยุกต์ใช้ในแต่ละประเทศแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ คุณพิมพ์ครับ apart from the successful of your furniture business I've heard that the company Practika also offers an opportunity for students or those who are interested in the design and architect to kind of like set up their works here as well. Isn't it true? Yes, actually like the Practika gallery now is in Central World, so some people might walk past. But right now we open for all the students from every university and also for the designer or the artists who would like to showcase their work to be able to have the space here, and also we provide it for free. We don't charge for anything. Wow. And this is actually because of my parents. They're also right now because the company has been in Thailand for 30 years, and I think they are in the period that they want to make the contribute back, and they also will Practika in next 5 or 10 years as an institute. So they would like the company to be something that educate, like the education institute that we invite
right now we invite a lot of students from every university to come into our factory, and we set up like the lecture as well. So we have like the class in any particular subject that they interest. For example, how to estimate the price of the furniture, how to design the furniture, and also like the design thinking. So we let them in our factory. We teach them everything that they want. And for the gallery that we have in the central wall, we would like to make it as like the museum in the future. So we would have like the knowledge that we have inside our factory here in the space here, and the designer can come and they get all sort of the inspiration back, and then they use it to design the furniture or in whatever design that they're interested in. So in this way, the student or the artist that they might not have like the place to showcase that stuff, they can use it here, and hopefully that someone that walk in can learn from Practika furniture and also learn from other artists as well. I think it's something that my father, he really passionate about. He always tell me that if the design industry is not success, like the Thai design industry fail, Practika fail as well. So this is why we need to help. We are like just the little part that try to help driving the design industry forward, and then the Practika is also be able to go forward as well. Wow, that is amazing. I find it very good project for Practika to kind of like open the business for other people as well, because it's not that people who can become successful, not everyone can do that, but for those who are kind of like have a passion or they have hidden talent that they haven't been shown anywhere, they can also use Practika as a place for them to show off or just to experiment, right? Yes, definitely. And I think if I were a student and I have just the chance just to showcase somewhere like in the middle of the town, the student, I think I definitely feel that they will feel very proud, and maybe that is driving them to design in the future as well. Because right now, a lot of product designer, we shortage the product designer in Thailand. Because when they graduate, they feel like they have no place to go, and they become like the graphic design, or they will go to the advertising agency or something like that. So if we can push them and we can let them know that their design matter and their design is important, and someone can learn from them, and maybe they can learn from the one that come to see their work, I think that will help pushing them working in this field in the future. That's amazing. ครับสำหรับร้าน Practika เองนะครับนอกจากจะเป็นร้านที่ออฟเฟอร์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆแล้วเนี่ยปัจจุบันทาง Practika เองก็ได้มีแนวนโยบายนะครับในการที่จะเปิดร้านที่สาขา Central World ให้เป็นเหมือน Open Space สำหรับนิสิตหรือว่าผู้ที่มีความสนใจในการออกแบบสามารถนำผลงานของตัวเองเนี่ยมาโชว์ได้เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดตัวเองมีความสามารถแล้วก็อยากจะโชว์ผลงานเนี่ยสามารถโชว์ได้ที่ไหนทาง Practika เองเนี่ยก็ได้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะสร้างทรัพยากรบุคคลรุ่นใหม่ๆนะครับให้ได้มีโอกาสเข้ามาเรียกได้ว่าเหมือนกับแสดงผลงานแล้วก็แสดงศักยภาพให้เห็นเลยครับ and how do you feel in the near future how would Thai students at the moment will become being part of the furniture industry? I mean, do you have any particular thought about this? I'm very concerned. Actually, I'm very concerned because I've been teaching in the university as well, and also I have a lot of like their friends that teach right now. And it's very concerned me that the furniture industry of Thailand is not really like supported by the government, or is not support
by like the export department or something because Thailand is right now is well known for like fashion and maybe the movie business sometimes and the textile, but the furniture business is not the strong industry of Thailand at the moment. So the students always shift. So when they have the degree in product design, I ask my friend like, where are they going? I cannot find them anywhere in the market. They say they become like the graphic designer, or some of them become like the interior designer, or the small entrepreneur. So I actually very concerned with the furniture business in the future, and also this is I think it's concerned with the legal thing like the patent and like the fee and everything. So that kind of thing is still not exercised a lot in Thailand. So when they produce one product, everyone can actually copy it very easy. So a lot of product designer that is very good that I have known for several years. So they were a very good product designer for quite a while, and then when they see everyone can copy them in a cheaper way, they shift to the graphic design, which is easier for them to make the living. So it's very concerned me, but hopefully that what we try right now and what Practika tried to tie with the university or even like the TCDC or all of the network that we have, we can make it grow stronger than it was before. This is excellent. สำหรับ Practika นะครับในปัจจุบันนี้นะครับคุณพิมพ์ก็ได้บอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเราประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังเหมือนไม่ได้เรียกได้ว่าให้ความสำคัญกับบริบทของอุตสาหกรรมการออกแบบเฟอร์นิเจอร์มากขึ้นประเทศไทยอาจจะเหมือนขึ้นชื่อเกี่ยวกับทางด้านภาพยนตร์เรื่องสิ่งทอต่างๆนะครับแต่ว่าอาจจะเหมือนขาดการได้รับการซัพพอร์ตจากทางรัฐบาลแล้วอีกหนึ่งปัญหาที่มีครับก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการที่มีคนมาก๊อปของเลียนแบบทำให้ผู้ที่มีความสามารถที่อยู่ในตลาดนี้อาจจะเรียกได้ว่าเหมือนกับท้อแท้ใจแล้วก็อาจจะเหมือนต้องทำให้เป็นการบังคับที่จะต้องเปลี่ยนสายงานมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คิดว่าควรจะได้รับการแก้ไขเพื่อที่จะพัฒนาทำให้ธุรกิจของเฟอร์นิเจอร์ของคนไทยเองเนี่ยได้มีการไปสู่เขาเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในตลาดโลกมากยิ่งขึ้นนะครับ So that should be it for today. Thank you very much for sharing your idea and very useful information with us today. ขอบคุณมากครับคุณพิมพ์ครับ Well, we've learned a lot from today from the real experience of one of the successful companies in Thailand. We see how they adjust the strategies to fit with the change, as well as how they manage to maintain their precious human resources. And that should be everything for today. Please stay tuned for next week of what we're going to bring you. Thank you very much. สวัสดีครับ And that's all we have for you today on ASEAN Challenge. Thanks for joining us, and we'll be back next week with more happening around your ASEAN bloc. ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการ ASEAN Challenge ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนและทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ